ke pini lethot sitame ison alam non malom kachethan jo pulote nanglitum ta jo theklong pu di, adung pen jo. Lasi ladak kepaklang pon do non malom mane hala ST kit alam athak lapen non Hejong Volongkom Aji along ingtum angjir pen hala prank alam athak laso ni chikithan pon nang, bidi chepakeng pon nangsi bangso jong chok chikeli lagi doji si nangtum diya pupusi ning thilo. Lasi non kechengsi abangke la ST alam athak ke di. Lapu-an arlo alam chinine sitame ison son chethan pon nang labang ta. Lalo alanglitum aphan ST hedi kipipon alam pu aputhak he. Bodoland along ke hurchudut lata student atum, university student atum di. Langoi kaphere mekso do-etlo itum, itum ke athe hatum penang a population do. Non alanglitum mane lapu-an aphai ke-ong 1.1 crore bak do latum angbong aphai di. Anke itum aphrang pen, abarim pen, a tribe atum, a ST atum ke kopilo cheman, athe bang si keplangtang, kethektang, aron atang kachinitang atum di. Lasi haladak gorom pigan lo, Bodoland along sitame. Pulotangte haladak akesar ave, oso ave angton. Penang an student angbong ladak kacherapdun pen chenglok he. Arta ke-ong atum sitame a teacher atum dak dothuji an dak jo lapulo ya. Lasi ilitum ke Karbi Anglong ke Hemprek hang ajak ingpiklo. Seta la non atum aphan abang le ST pi pulote ahok pidet pulote itum kehang bom Hemprek ke lomet longlok tahai lo. Lason le pi, lason le piji pusitame, pi-un pusitame de. Arlo aron alam dolang he. Sitame itum ason tribe si kapinchongpo alam do mati la khei throk aphan pini ke di. Anke la pangrumpet pen 1.1 crore ba million ko-an ne latum dokokpo population sitame. Lasi itum khei so aphan abang ke lahai ke adung arai kedo akhei atum aphan abang ke kaphere meme do-o. Lapen plus isi mathadam mek me he, kemathadam paphrang kalam chot ta ko-an chikok ine. Jongsi alangthan ST pu bonailo pote Assam mate North East adang along a tribe alongle along alanglitum aphan tame mantune ke, example inut banghini aphan ke toi undetpo athe lata tribe lo ke, lata tribal lo ke dorap pet noi puta itum aphan nangpinchong undet hai halatum pen tame. Lason apply ta mo mantune future along dokok tahai guarantee ave non le non UP pen Bihar pen kevang itum ningje jo dak itum along ke longle nanglongdunde. Latum ke tribal kali do non ke latum ke tribal pinchong thudet lipo. Anke latum ta tribal lo ke di. Sab sabak pichomo ba jor chomo amuk ta huk longle jor nong lo than ke latum ke longle namlonglo pu ta dopo kalima. Lasi tribe teman ke longle ta jor long, longle ta namlongpo, apply ta muke bang subom lipo. Lahai lo ka problem kevang vang ke he. Lasi ison sab bang aphu ke parting pulotangte di prek-o future life aphansi bang kopi pi ek pha matha et matha et pensi ayar ason ta alam paklang klang mati. Lasi ilitum ke kemathadam ardi chipidun bom ning non ephrang pen rong rup asu tame langlo. Pirthe along ajat ason seta jongsi non akai pulotangte nokbe ke arleng kethe atum lo de, anke itum rat atum ke lake ako ateng lo aron aso lo lake. Kopima pirthe along aron atang ron mai le vang ta itum rat aso atum si lake sung. Lake ilitum kadokave ta chinida lo. Suppose si kopi solution si ke suli boi ma lake itum rat atum ke lake kelang kechari kenangsot. Athe aphrang pen ta ron mai ahut pote rat atum si akesung akethi aphai ta ke-ong, apran kedam nang aphai ke-ong. Lasi itum non akai pusitame mo itum alongri along pini pini a problem do pusitame lake neli arleng kethe mandet pusita neke jokpo athe ne dung ne rai security do-i di. Dak pen konane karjuji aphan ta ne kabar sai do. Seta nanglitum ke rong aso pulotangte nanglitum ke karthai avelo. Daksi chedam dut nangli puke. Chireng ta chesong nangkok lipo daksi. Lo lahai lo jo, ilitum rat atum ke kachirit ni akenangsot ke. Lalo, lasi. pirthe along a condition, a solution mate prekbom. Arnivang si chelarbom, aningkan ningkan si chelar ponbom tiklo si lahai a problem oi aphrang ta kepavedetji aphan pute la mo pen kubom Hemprek along serak rak nangpo, power mukha long dap prang nangpo ilitum akhei ta. Kali pulo tangte ilitum si kacharli dolo pu chematha chostam me bang ena matha thider ting lo non bang ke. Lale. Lasi non abang ke hala ST alam aputhak abang neli la-an pading-o-elo, athe kachini atum si ong pu lahai abang ke neli si kachinidun thutheji lahai aron atang abang ke di. Lasi non abang ke itum Karbi Anglong arlo alam amat le chethan amang. Patumi Hajong, East Karbi Anglong, mate Volongkom Aji along inut ani prank kachehang nam pen ajok, nanglitum ta video theklongpo ke di, ako dak ta asap sap paklang un pa di. Alangli prank kachehang nam pen ajok, alanglitum prank che alang chitorko bom pen mat charhut. Laso alam ne arni si ada video ta thanponlo. Seta non ta dak me thanpondetpo. Ilitum hedi bang akhei pen jasemet jirpo lapen jirpi kachibi alongsi lahai problem ke vang vang pi. Ne kachini ateng pulo tangte. Ta nanglitum kachini si koson ne. Bang akhei pen longle alam ke, poisa alam ke, kedodo ke hedi, jasemet jirpo kachibi, jirpi kachibi, friends kachibi pensi vang vang. Laso problem abang ke. Itum ne pulo, alam thekserlo paling kali. Ne la kedamtang video me thanponlo. Lasi nanglitum video abang subscribe det non, channel aphan ke, kaike ta son chethan chingki longbom. Mane ilitum hedi lapuson, mane kopulo pupo, itum jirpo lapen jirpi chibilo pade hedi kecheng ahut ke mesenpo, aphi si a problem abang dothukok titi lalo. Anke hala nanglitum atangka poisa kachipibom ahut ke problem thangta ave di. Seta non alam kedo ahut ke hamphang asong aphan chiri nanglipo ke jo ilitum ke. Lasi neli pulo, ilitum ke la churi rokrok amen chulang pong chot. Rat aso itum non ongdung atum ke. Lasi nangli prank, poisa tangka poisa keparam pulote hedi. Mo chehangdet thekthe, chelongdet thekthe pulo tangte paramdet si bimu. Alam abang ke. Athe kachingki ta bang akhei alam pen, angthin ta kopilo ne bang amatha lapen example ke hedi alanglitum itum aphan ke nang ta sahidet ni. Kedo ke abarim tahai, kali ta tahai lapen alanglitum kopi akhei ma, illegal tong ta kedo ma kali ma, di. Non apor abang ke, lason alam kedolo pote, lason akhei aphan ritarlip pame pame nangpo, athe lasonsi nangkeplangbom. Kedamtang ta haladak, non anta halaso alam ta jurjela. Anke hala han barpilap ahut hedi, theso ne pini lahai hui barpilap dodo ke di, chumlop. Ta police ta arrest lam si pu, lasi lake mo apor si chini pe he, seta lahenlo. Ason tin mata itum aphan ke, itum ke a problem dolote hamphang asong aphan chokha khesi jokje. Anke ke ilisi amen chulang pong kachuri, anke nangkesung dona ke hamphang asong atum. Yes, alangtum a-duty lo pulo he, ilitum mathalo seta already mat ke ilitum ta kachiri nei kenangsot. Halatum aphan mat chokha lok lok kechokche. Itum ajat alam tame bang akhei pen alam kepache chepavedetji aphan di. Lapen itum ke chipulo, ente ta thekserlo pu saidelo. Kali ma kalang di, inut anuttin ta thekserlo pusi, itum ke emethang aphan manpeng chipilo, respect chipilo. Seta halatum ke itum aphan thekthe bang nangketheklo. Mane zero, itum aphan kadokave anta. Komane doctor tahai, komane actress tahai, mane singer tahai, mane koson tahai, yo seta itum aphan di thangta kali mane nangmatha. Ati lunai ason si nangkepinchong. Itum aphan jongsi thekser akhei, reser akhei pote hedi. Majok asong ir aphan ta latum nangkheng pi haihe, nangchok pi haihe. Majok aso aphan ta narte pitet haihe, lapen nangton pi haihe. Oso osa aphan ta nangtas pi haihe. Seta itum angbong doctor do tahai di, kaprek kaprek akethek do tahai. Itum aphan luvok pu nangchini. Laso akhei ke luvok pu nangchini. Itum si lake doctor lo, itum si, itum hiyan ke lake singer lo, itum hijan ke lake actress lo, itum hijan actor lo dei. Lake kaprek kecheman-etlo pu lason ili ke chechini-et le he. Seta abang laso abang ave. Itum aphan lu-o lapen latum akhei ke luvok, latum ke inglong aso pusi abang nangmatha chot. Lasi nangkedandet titi. Lasi lason itum aphan nangpachedan haihedetji aphan inglong aso ta non ke reset lo, thekser lo pu abidi kepaklang thuji aphan hedi rat atum ta itum matha nangji kosonlo pulote, ilitum tame bang akhei pen kachingki abang rekian nangji lapen repame nangji. Athe apulsi mane itum pen ke hedi prek-o bang akhei ke. Alanglitum, itum aphan lason son ke ladak itum along nangdun chot atum ke itum aphan nangbi haihedet nang pu lason abang ke. Kedamtang ahut ta Diphu along mayong inut akorte preng kechehang amat alang ta apran armudet pu alam ne arjulong ladak itum kadokave ta theklonglo dei. Lasi itum ne pu-etlo, itum akhei hedi phodet tenedet ako. Itum akhei phodet tenedet ke nanglitum kadokave tame chini ponbom nangpo, non aphrang ilitum kadokave tame chini ponbom nangpo. Bang akhei aphan hedi tangka, longle, arloso, lahaihui a-problem he. Itum non pu anta chematha pame melang. Ne arnisi ada video ta thanpon. Itum alam kethek ke pu jirpo jirpi chebam chom nangphan ke dei, dei. Ajo adap chelat chun ekeng bo chepachun-et nangphan ke dei. Bang alam pen kethek he. Bang akhei alam pen kethek he. Hala kopi nang kenangsot akam. Itum keklem nangji akam do-i mati dei. Halaso akam keklem-i aphan chonvet nangji lake. Non ke itum angbong relationship dopo dei. Aning tong a-ik ajirpo jirpi angton privilege ting chekamdetpo. Mo last ke lason chemandet dei. Lali. Lasi ilitum methang masi lake duk chinghoilo. Kedo pharo chituk methang chinghor pateng lake. Methang masi jo. Non amat ke ihin pen ihin dei, ihin pen ihin. Lasonsi phubom. Lango ilitum hedi non sitame hamphang asong jongsi nangcherap-un'edet pulote laso apoisa ta longledet hai. Ne akha kherem. Ilitum lason poisa palong yan sung-o. Lapen hamphang asong ta ahem ari chidolongle helat nangchun an an latum. Lasi alangphan respect lo. Alangphan manping pilo. Karbi Anglong jasemet KSA la monit atum lam kelam phong kedo along kaike kacherapdunver atum aphan. Alanglitum henlo ahokpet asong lo, itum akhei hen parengver nang atum lo. Alanglitum along itum arnam a-ok avi do atum chenam. Athe alanglitum jirlo pupe phirlo pupe kedam dam dei. Lake apok ame lang lake meyok dopo, lahai keklempo, miso ta dambom chobom dei, ajar pita. Lahai thanglang vedi seta. Khedung thedung alam akam kepaklem kachesong dei, ne pulo police law and order aron kachingki ke kejoi ke kali. Komane Hindi alam thek-o, English alam thek-o thai. Seta akamatha a-ok avisi akhei aphan keklem akam atum chot. Komane jongsi actor aphan si aning hangpik pu nangte lake actor a-line si lake dutvet pu. Konane lason thaho, nani lason thaho pu lake matha mindetlo. Jongsi doctor si kecharli pu tangte lake doctor a-line si lake chemathavet. Doctor along kopi abiji si pini ma, kopi dawai si pini ma, lasi chemathavet. Thik lason athak si hamphang asong KSA pu atum sitame Karbi Anglong kaprek kaprek ahamphang asong ta do. Halahai atum sitame khei aphan si kerai asong mina pusi alanglitum ke jirlo phirlo ta klem chepadukdetlo. Lason aphan ilitum respect pipe pute komat aphanlo. Lasi alam abang lahenlo. Ilitum non ove kimi atum sitame cheridun me. Itum emethang aphan thek-olo pu amat, chitinlo amat, bang akhei pen ta partner jirpo jirpi chibipo, ne pachiri lemdetlo seta, mo aphi ra kesung abang ke hamphang asong chokha nangkok, akethek abang ke chokche. Ilitum chini-etlo, thekdun nong-etlo, bang aphrang ta pu-etlo. Pu tangte, mo arni kaprek kosonsi lapen partnership dun nonglang, akaprek aparok pen dei. Non policy mati, itum akhei ke aphrang ke angmum keding aphan ta phiri duk itum akhei ke. Non pulo tangte alam theklo le. Pupo itum ke lasonsi chepindak ikroipo, jirpo jirpi chemanpo, lasi ke hutur chemandet. Lasi choningrilo, jirpo jirpi YouTube kelang atum aphan dei, lapen Facebook kelang atum aphan sitame, neli Facebook along tame theklongji, lapen YouTube along tame, duita along tame theklongbompo. Anke ne nangtum aphan respect pensi nang bangso video non nangchingkibomlo. Lasi comments along bidi sore chipi nangpo nanglitum sitame nangpi nangpo. Ilitum akhei tame ansose ephrang along kaprek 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 akesung doji pirthe along tangte isi suli boi chot non mesen mat meverji pu kalilo lake. Khei pen khei alam kevangpo, longle phelang alam kevang. Dei, ahut pen ke pine pine abimar ta nangtup ta dopo, guarantee avelo pirthe along. Pine apor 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 si lason nangsuli boi. Lasi lahai kachepajok nangji aphan pute ilitum lo kethek pusitame hedi, bang akhei pen kachingki kachethan abang ke ilitum lang pame nangji lapen chere pame nangji. Mo pholok aphi si ilitum ke emhang tingklak chokche. Non pu alam hari he, arniset thiso kevar pi ahut ta lo, dei. Anke halatum aphan, hamphang asong aphan abang neli choningri dun tunglo. Laso Arlengpi aphan non Bolong Pamaji along sitame alangtum charhu tu adim. Humri pen alangli komat akhei ma lapen ko-an pensi kedobom ma, dei, alanglitum illegal pen dobom ma kalima lahai abang lang pame si alanglitum toi nangpo athe dei. Latum he kedo aban onglo pulote he latum a-level mate adom dokok ti, mane itum a-character lo, itum a-or adur nangchinidundetpo. Anke latum hedi angthin chepathedet titi. Laso apot aban lo mate mane koson lo po. Example pangbar dam ma, isi a-history person, isi a-college along nangli dunpo, ba college te nane high school ta chok dei. Dunpo ladak admission lagaipo, akimi chot la. Akimi chot pote hadak aban student doji. Nangli abang ke normal si dopo. Seta nangli tame halaso a-school ahem abang ke nangli jongsi student aban do pulo tangte, mo ban do ningkan isi hini partanglo abangte, anke nangli sitame aban po, anke hadak kadokave aron natang kinet abangke bahiri ahero ason chemandet ti. Thik latum ta lason, mane latum dak ko-an ne kedo ajak dingpo. Mo aphi lo tangte ban bompo, ajak ding bompo, latum si bahari akethek chemandet ti. Lasi ilitum ke kachere kachingki nangji abang helo. Latum jongsi le kedo abang pusita ilitum pen apor ke latum aphan ke pado longledet nangpo itum ke. Jongsi itum pen apor athak latum si dodet pute itum ke jirlo phirlo buku biki hithi kulat ta ilitum ajakong avedetpo, itum alam ador avedetpo, chupuchek chupudop un-edet. Lasi lahenlo neli lo kethek abangphu abangphi do-an aphan ta kachiningri abang ke, itum a-power, itum ajakong kepalong dap prangji aphan le nanglitum kadokave actor, actress pen chenglok, doctor kacheman atum pen chenglok, kaprek kaprek kethek asai do-o lo nane Karbi atum ta he. Bang respect nangpi man pini kipi hon chalon ta emethang ke chechini lo mati ko, pipisi kethek ma. Itum a-Karbi atum ta pipisi kethek ma kali chechini mati dei. Lasi neli halason atum si respect pen chiningrilo, ajat ason le nangli klem pusitame khei apharman nat ke dodun nangji ilitum. Lamthe isi hini an ke ilitum ta chepaklang dun nangji. Athema neli ko mane arleng ithen asorsa, mane arleng ason keputhot, mane arleng ason kanghon pu alam kali. Machok mane neli kasorsa kero alam abang ke neli mantuni ta ningje pon ingtungte lapen ningje ta ningjejelo lapen koran mantuni ke ningje dokok kong te ako nangtum diya ho pusi ningthelo. Lasi neli video abang pading oilo. Non ephrang pen abang ke bang akhei aphan poisa keparam, longle bondok kepi dei, longle kejor, arloso kepachingki tong laheihui aphan abang ke itum lake lifetime mate mo mantuni akai ta kachiri ningje akam lake. Alam ke chingki nangtok ko-an ma English Hindi alam thek an chingki nang, business ta klem rap pen dei. Seta kachiri abang, ephrang, aphrang pen akiri mek-et abang ilitum kenangsot. Non ta me chiyun sudun me dei. Lasi neli video abang ke pading pon oilo. Ilitum kadokave sitame lapu chethan chingki pon bom ma. Konane kepleng pe-an ma nangtum comment nangpachinnon, next video si ako than mun chupo lapen akaprek video abang si van chupo. Si pini an kelang chingki pon ko.